Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ пуҫланиччен пӗр уйӑх кӑна юлчӗ. Эппин, ашшӗ-амӑшӗн ачисене шкула пуҫтарма тытӑнмалла. Мӗн чухлӗ тӑккаланма тивет чи хакли мӗн, ҫак тата ытти ыйтусемпе Диана Иванова корреспондент кӑсӑкланчӗ. Шкул формине те, атӑ-пушмакне те, ручка-тетрадьне те туянмалла. Канцеляри таварӗсем, кутамкка, костюм, тӗп тӑкаксем шутланаҫҫӗ. Ҫулталӑк тӑршшӗпе илмелли тата хутшӑнать. Ачана шкула яма укҫа-тенкӗ сахал мар кирлӗ. Иртнӗ ҫулхи хӑш-пӗр япала юрӑхлӑ пулсан ашшӗ-амӑшӗ перекетлеме тӑрӑшаҫҫӗ. Иккӗмӗш класа кать. Халь кӑҫал первый пӗтерчӗ. Сентябрьтенпе иккӗмӗш класс майпен пуҫларӑмӑр хатӗрленме. Чи кирлине малтан ман шутпа япаласенчен пуҫларӑмӑр. Брюки, рубашка. Майпен ыттисене майпен сентябрьччен илетпӗр. Первый класс, конечно, нумай кирлӗ. Халь кӑҫал ҫӑмӑлрах пулать пухатӑпӑр. Пока нимех тиенмен-ха эпир. Август варринелле илеш тумтир, тетрадь, ручка веҫех. Иртнӗ ҫул рюкзак илнӗ эпир 2000 3 пин майлӑ. Кӑҫал пӗлместпӗр, мӗн хак тӑрать вӑл. Вӑтамран тӑкаксем 23% ӳсессе кӗтеҫҫӗ. Ҫакна нумай пулмасть ирттернӗ Пӗтӗм Раҫҫейри ыйтӑм кӑтартса панӑ. Унта тӗрлӗ хулари 25 ҫултан аслӑрах 1300 ҫын хутшӑннӑ. Ыйтӑм пӗтӗмлетӗвӗпе 20 проценчӗ шкул валли тӑкаксем иртнӗ ҫулти пекех пулассине пӗлтернӗ. Тепӗр ҫавӑн чухлӗ ҫын вара 25-50% ытларах тӑккаласса кӗтет. Ыйтӑма хутшӑннисен ытларахӑшӗ вара ачана шкула хатӗрлеме пӗр 15% хаклӑрах пулӗ тенӗ. Танлаштарса пӑхма, пӗлтӗр Росстат кӑтартӑвӗпе пӗрремӗш класа каякан арҫын ачана 22 300 тенкӗ, хӗрачана 26 800 тенкӗ кирлӗ пулнӑ. Ман икӗ мӑнук нумай илмелле, питӗ нумай икӗ ача валли. Ман та пулӑшас пулать. Асанне пӗлтернипе шутласан ик хутчен, наверное, даже хакланӑ. Тетрадьсем, ручкӑсем илетпӗр, стирай тӑвакан ҫав ручкӑсене тоже питӗ хаклансах пыраҫҫӗ. Ачи лагерьте сейчас август пуҫламӑшӗнче килет, саккӑрмӗшсенче те каятпӑр ӗнтӗ, пӑхатпӑр. Пирӗн халь еще тӑваттӑмӗш класран пиллӗкмӗш класа куҫатпӑр. Урӑх учитель, костюмсем, не знаю, форма мӗнле пулать, ун пирки те еще собрани те пулман калама. Сӑмах май, ҫитес ҫул Раҫҫейре патшалӑх стандарчӗпе килӗшӳллӗн пӗрлехи шкул форми пулмалла. Роскачество специалисчӗсем хатӗр формӑпа 2024 ҫулӑн иккӗмӗш ҫур ҫулӗнче паллаштарӗҫ. Документ тӑрӑх, шкул тумӗн меллӗ, типтерлӗ, ҫанталӑкпа килӗшӳллӗ пулмалла. Ҫакна формӑна ҫилекен предприятисен тӗпе хумалла. Пурин те пӗр пек форма пулсассӑн лайӑхрах туйӑнать мана. Кашни шкулта пӗр пек ӗлӗкхи Совет Союзӗ пулнӑ чухне пек лайӑх пулнине вӑрҫӑ хитре ҫӳренӗ. Пурин те пӗр пек пӗтӗм шкул ачисен пӗр пек форма хитре ӗнтӗ. Ашшӗ-амӑшӗ хӑш-пӗр япалана халех илме пуҫламаллипе килӗшеҫҫӗ. Ручка-кӑранташ, тетрадь таврашӗ вӑл кивелмест те, пӑсӑлмасть те. Тумтир туянасси вара иртерех теҫҫӗ. Ачасем пӗр уйӑхра та ӳссе кайма пултараҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Диана Иванова, Екатерина Янгалакова.